Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o Tala Lauiletio Polenisia. Ua taliaina ai nei e le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, le fautuaga a le Afioga i le Palemia, le Malo Tutoatasi o Samoa, Fiame Naomi Mataafa, mo le faataapeina lea o le Palemene. Ma ua taatia ai nei i se taatiaga e faatalitali ai ia le taimi o lana poloaiga e faataunuu ai lea faamoemoe. Ae mo le taimi nei, ua faaauau ai e le Pulega o le Malo, le Kapeneta, maga o le vaavaaia o le Faigamalo a Samoa seia le maea ane o lana faiga palota. Ia ma ua atagia ai le see atu ai loa o le Ofisa o Faiga Palota e tapena le palota a le atunuu i le uma ai o le 3 masina. E le i uma lava le molimau a le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Auapaau Logoitino Filipo. O le aso lona tolu lenei e na te toe amata foi i le aso, o ia le isi o molimau e toa-76 a leoleo faasaga i le mataupu o lo o molia ai le toaono e aofia ai le Susuga Laaulialemalietoa Polataivao ma Fepuleai Faasavalu, Lio Faataumalama, Lisa Schmidt, Samuelu ma Sivai. Talu mai le aso muamua o le aso Gafua, o le molimau muamua lea a le itu a leoleo, ma tuuaia ai e Auapaau le pepelo ma le lē faamaoni o faamatalaga a Samuelu sa faalauiloa i luga o le polokalame le Tautai Ae, ma ia tau ai lona matagā ma lagona aafia, na afua ai foi ona faaulu lana ia tagi e ese mai le tagi a Lealailepule Limoni ma May Kai. O le tagi a May na imeli atu iā te ia e pei ona ia tau. Peitai, o le faaumiumi ai pea o le tula'i o le Afioga i le Komesina, talu o lo o tuuifesili pea e le loia a Samuelu i lona sootaga faaletagata e ala i le faatinoga o lana galuega, o ia o le leoleo, ae sa ia tau i le Faamasinoga i le aso Gafua lona faatonuina o leoleo na faia suesuega e faia moliaga faasaga iā Samuelu. Peitai e oo ane i le aso Lua ananafi, ua ia toe teena e leai sona sootaga conflict of interest i le faatinoga o le galuega. Peitai, o lo o ia tautū lava o faamatalaga uma ma manatu o Samuelu, o ona ia lava nā manatu, ae o ia e lē suia lava lana tali, e pepelo ma le faamaoni tala uma na faia e Samuelu. E toe tula'i ai foi le Afioga i le Komesina o Leoleo e tali fesili a le loia a Samuelu i le taeao nei. Peitai, e toa-75 isi molimau a leoleo faasaga iā Samuelu o le a faagasolo ai i le 5 vaiaso o lenei mataupu. I nisi o tala, tala tuliloa e le o le taimi muamua lea ua togia i fafo se tala o le tupe a le Palemene o Samoa e le taliaina. Ina ua pau ai nei le Malo a le Afioga i le Tamaitai Palemia muamua o Samoa, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, ina ua teena mai e le Palemene le tala faasoasoa o le tupe 2025/2026 i lona faitauga muamua i le aso ananafi, aso Lua 27 o Me. O le faamuta ai o le fono a le Palemene ananafi e le Afioga i le Fofoga Fetalai, na agavaa i le uma ane o le palota ma manumalo ai le teena o le Tala i le Tupe i le 34 i le 16. Ma o le Afioga i le Palemia Fiame Naomi Mataafa na ia saunoa o le a ia fautua le Afioga i le Ao o le Malo Tutoatasi o Samoa mo le faataape ai o le Palemene. Peitai, ua talia ai nei se tali mai lana Afioga mo le isi laasaga. Ua tuufesili ai nei foi lagona i se taunuuga o le faatofalaiga a le Ao o le Malo, po o ai o le a vaaia le Malo mo se taimi le tumau, a o tapena ai loa le atunuu mo lana palota tele e ono faia i le masina o Setema o le tausaga nei. Ai se vaaiga i le Maota Fono mai le Susuga Salome Lesuasu. Na manino lava le saunoaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeuma Sepau. Afai ae teena le Lipoti o le Tupe, o lona uiga o le a faataape le Palemene. Faaiuga o le tatou palota valaau, o i latou e lagolagoina le lafo 36, o i latou e teena le lafo 34. Ou te faasilasila atu ua teena le lafo ma ua faapea ona le faamaonia le faitauga muamua o le Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026, ma ua faapea ona teena ai le Tala Faatatau o Tupe 2025/2026 a le Malo. E le o se uluai taimi lenei ua tulai mai ai lenei mataupu i totonu o le Palemene. E ui e le o se mea e masani ai le Palemene o le atunuu, ua silia le 40 tausaga faatoa toe tulai mai lea o lenei mataupu. O lea ua taoto le finagalo o le Maota, ma o aga ia a Palemene Temokarasi mo le sailia o faaiuga amiotonu. E le tau faailoa o le taunuuga foi lea o galuega a le Palemene i lenei aso. E le o se mataupu foi o le a ava ai se fogavaa. O le agaga lava ia o le Fofoga Fetalai, O le tu ma le aga faa-Samoa e faavae i le faamatai. Le paia e o le Palemene, ia tali malu ma fai malu le faiva. O aso e louloua ai le tau ma lutaluta le gataifale, o aso ia e iloa ai le tautai poto. Ae i le saunoaga a le Taitai o le atunuu Afioga Fiame Naomi Mataafa ina ua maea le palota tauvalaau na ia faailoa ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, ia, pei ona folasia i le lauga faa-Minisita, o le taunuuga ua tatou oo i ai i lenei taeao, ia, o se taunuuga sa mafai ona tupu, a o lea ua faatino ma faailo ma faamaumauina i faamaumauga a le tatou Palemene. Ia, e talia e le Faigamalo, aua o le upu lava lea sa tatou talanoa ai i le amataga o le tausaga i le tatou galuega o lo o faagasolo, o le finagalo o le Palemene e fai ai le faaiuga o so o se Faigamalo, faapena foi le Faigamalo lenei. Ma ua matou sauni i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea le mamalu o le Palemene mo nei tausaga sa tatou feagai ai mo le galuega. Ia, e o a ia mea na tutupu, ia, tatou tuua i le fola o le Maota lenei. O lea ua taatia lo outou finagalo tatou te faataape ma faamuta le tatou Paeaiga, tatou faia ia o lea. Maea le galuega a le Palemene, lea ua faatino. O le laasaga o le a sosoo ai, ia, lafo maia lo outou faatuatuaga ia te au nei ma le Malo, o le a tauave laasaga e tapena ai sa tatou faiga palota e tauala i se fautuaga mo Le Ao o le Malo, ia, po o ni fuafuaga foi mo le Faamasinoga e mafai ai ona faatino lo outou finagalo. O le agaga o au nei ma le Faigamalo, ia, taape ma le manuia, manuia outou faiva. Le taaloga o le a tatou tapena i ai, ia, mulimulitai le alofa o le Atua i faamoemoega o le a faapena ona tapena i ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faamata fauloaina sa matou faamatalaga. Na o le faafetai i lau Afioga, faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, faafetai foi i le la Itu o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manuia laasaga o le tatou oo atu i ai, itiiti pe tele, o le a i ai faaaliga aloaia i poloaiga e tauala atu i le tatou Ao o le Malo e silafia ai le tatou ala e faatino ai le finagalo o le Palemene ua faaalia i lenei taeao. Ma ua tolopo atu ai nei le fonotaga a le Palemene e talia i se aso e toe fono ai ma auina mai ai loa le poloaiga a Le Ao Mamalu o le Malo, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, e faataape le faigamalo ae alo le atunuu i lana faiga palota. Ua laa i luga le Matagaluega o Leoleo i lana leoleoga o le taulaga e ala i mea pueata o lo o faapipii solo le taulaga i Apia. Talu mai le taimi o le fono a Malo o le Taupulega le CHOGM, o le faamoemoe lava o le tausia pea o le saogalemu ma le filemu i Samoa. Peitai o le isi aoga o mea pueata i le taulaga, ua maua atu ai ma tagata e faia faatau o fualaau faasaina, e pei ona ta'u e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le Samoa Global, e to'alua ni alii ua sauni e tula'i le faamasinoga e tali moliaga e sootaga i fualaau faasa. Na maua atu e le mea pueata o faia le la faatau fualaau faasa i le maketi o i'a i le taulaga. O le lipoti lava lea o taua ai foi le tinā na faatau ana sanuisi ae faatau faatasi atu ai foi ma fualaau faasa. O le pese faifai pea lea a le Matagaluega o Leoleo, o le faatupuina lea o se Samoa filemu ma le saogalemu. Tala na o lenei itulā, mai lau Leitio Polenisia.